Siñurninchiqqam achka llaqtakunaman rinambaq karqan. Chaymi 70 runakunata akrarqan ishkay ishkay paypa ñawpanda chay llaqtakunaman rinambaqllapa. Akrashpaqam nirqan: Ancha achkam kusichaqa, piru kusichakuqkunaqa manam achkachu. Chayri Dyusman mañakuyllapa mas kusichakuqkunata kach'anambaq. Chaymi kach'aykillapa uñitakunashina rinayki chay suru layakunapa ukunda. Piru ama apayllapachu alfurjaykita ni qellaynikita ni mas llanqaykita. Ch'ayashpa suq wasimanqa, chaypilla kidashpa ima qoshushqanda mikuyllapa. Chaqa trabajaqqam dirichuyuq gananambaq. Piru mayqan llaqtapi mana ch'askishuptinllapaqa, sawa kallingunaman lluqshishpa niyllapa: "Ch'akiymandam kay allpaykita ch'apsini, yach'anaykillapa uchayuqkunam kangillapa", nishpa. Chaqa Dyusmi munashqa shumaqta kamachishuyllapata, piru manam munashqallapachu kangi ch'askiwayta, nishpa. Piru chay mana uyashuqkunaqam chay Suduma llaqtapi tiyaqkunamandaqa mas kastigadu rin kaq. Ay, imanangillaparaqri qamkuna Kurasin llaqtapi tiyaqkuna, Bitsayda llaqtapi tiyaqkunaqa. Chaqa ñawpaykillapapi manchaypaq milagrukunata ruraptiypismi, mana munangillapachu noqapi yuyakuytaqa. Chayshina ruraptiy, suq llaqtakunapiqach'i unayna uchangunata dijanandallapa. Chayshina uchata rurashqanllaparayku, malayakushpach'i waqashpa, ushpawanmi sawanllapata pulbyakanandallapa. Qamkuna Kapirnawumbi tiyaqkunaqa, ¿yuyangillapachu syiluman rinaykillapa? Manam, Dyusmi rin wich'ukushuqllapa wañuqkunapa lugarninman. Uyashuqkunaqam noqatapis uyawanllapa. Ch'iqnishuqkunaqam noqatapis ch'iqniwanllapa. Chay ch'iqniwaqkunaqam Taytay Dyustapis ch'iqniykan. Chay kach'adunguna rishpa, kutimushpaqam kushikushpa nirqan: Siñursitu, qamba shutikipi dyablukunata qatiptiymi, lluqshishqallapa. Arí, rikashqam kani chay dyablu syilumanda rayushina ishkimuptin. Yanapashurqaqllapami dyabluta binsinaykillapa. Chaymi kulibrakunata, atashki kurukunata atingillapa sarruyta. Piru ama kushikuyllapachu dyablukunata qatishqaykiraykuqa. Ashwan kushikuyllapaqa shutikillapata syilupi iskibrishqa kaptin. Chayta nishpaqam, Jisusqa Santu Ispiritunwan kashpa, ancha kushikushpa, Taytan Dyusta nirqan: Taytitu, yumbaypa kamachikuqnin kashpam, waq yach'ayniyuqkunamanda pakashqaykikunata kay umildi kaqkunata yach'achishqa kangi. Chaymi ancha alabayki. Taytay Dyusmi yanapawashqa tukuy imata ruranaypaq. Piru manam pipis allitaqa riqsiwanchu. Taytay Dyusllam allita riqsiwan. Chayshinallam Taytay Dyustapis mana pipis riqsinchu. Noqa Churinllam riqsini paytaqa. Piru yach'achishqaykunapismi paytaqa rin riqsiq, nishpa. Chaymanda yach'akuqningunaman kutimushpaqam paykunatalla nirqan: Rikashqaykillapata rikaqkuna kushikunqallapa. Chaqa Dyuspa unay rimaqningunam ancha munarqan rikayta chay rikashqaykillapata. Piru wañushqana kashpam mana rikarqanllapachu. Chaymandaqam Muysis nishqangunata suq yach'achikuq Jisusta mallipananrayku kayshina tapurqan: Yach'achikuq Siñur, ¿imatataq atini rurayta Dyuswan tukuy tyimpu kawsanaypaqqa? Muysispa librumbiqa, ¿imatam nin? Tayta Dyusta kuyay, tukuy shunqoykiwan, tukuy almaykiwan, tukuy jwirsaykikunawan, tukuy yuyaynikiwan, kwirpuykita kuyashqaykishina runa masikikunatapis kuyay. Allitam nishqa kangi, chay nishqaykita rurashpaqam tukuy tyimpu Dyuswan ringi kawsaq. ¿Pitaq runa masiyqa? Chaymi Jisusqa nirqan: Suq runam Jirusalinmanda Jirikuman urangumuykaran. Chaymi ladrunguna ñambi tingushpa, ancha maqashpallapa, yaqqa wanchishpa, tukuy imanda limpu qoch'iran. Kanan mudana uraykashqanda lushtichishpam limpu aparanllapa. Chayshinam wañushqa tiyaqshinana ñambi dijashpa riranllapa. Chaymandaqam chay uras suq kura chayta pasaykaran. Piru chay runata rikashpaqam suq ladituta pasashpa riran. Chaymandaqam suq libita runapis chay lugarman seqamuran. Chay libitapismi chay runata rikashpaqa suq ladituta pasashpa riran. Piru suq runa Samaria llaqtamanda kaqmi chay runata rikashpa ancha llakipashpa yuyaran: "Aka kabraq chay runitaqa", nishpa. Chaymi chay runaman qemikashpa asaytiwan, binuwan chuqringunata ambiran. Chaymandaqam chuqrinda pambashpa animalninbi aparan suq pusadaman. Chay pusadapiqam payna yanaparan chay qeshyaqtaqa. Qayandinqam chay samaritanuqa qellayta chay pusadapa dueñunqa qoshpa niran: "Yush'ayku kay runitata rikay, piru masta gastaptiki paypaqqam kutimushpa pagarashqayki". Mayá, niway, ¿mayqannindaq allin runa masin kashqa? ¿Chay samaritanu, ichu chay libita, ichachu chay kura? Chay llakipakuqmi allin runa masiyqa kashqa. Chayri qambis payshina ruray. Chaymandaqam Jisusqa chay lugarmanda rishpa, suq kasiriyuman ch'ayaran. Chaypim suq warmi Marta shutiq tiyaq. Paymi wasinman aparan Jisustaqa. Chay Martapa paninmi shutiq Marya. Chay Maryam Jisuspa ñawpambi tiyaran uyanambaq Jisus nishqanda. Piru Martaqam tukuy ima ruranayuq kashpa, Jisusta niran: Señorsitu, ¿manachu llakipawangi chay masay Marya yumbay trabajuway dijawaptinqa? Yush'ayku kamachiyri yanapawanambaq. Marta, Marta, qamqam tukuy chay ruranaykikunapaq ancha llakingi. Maryaqam Dyuspaq yach'akushpaqa mas baliq ruranata akrashqa. Chaymi mana balinchu ni pipis noqamanda payta akrananqa.